Eh ben oui, konm talèr ma la di azot, nou sa rotrouv in ti interview avèk l'asosiasion Bann Dalon. Èske zot lé paré, lézami ? Parske moin, mi lé paré, nou mèt la joi é la bone imèr ansanm. Ziska 18 èr, nou lé la, lézami. É pou linstan, mi lé avèk Yasmina é Héloïse, é Héloïse, pardon. Eskiz amoin. É bon, mi va lès banna, ben, prézant azot. Alor, ben, bonjour azot. Bonjour, ben, sé Yasmina, la sekrétèr de l'asosiasion Bann Dalon. Bonjour, sé Héloïse, lidèr du group Bann Dalon, otèr-konpozitèr. Alor, ben, voilà, ben, nou va komansé, ben, par koz de zot l'asosiasion déza. Ben, l'asosiasion la été kréé an 2016. É donk, nora 3 an. É an fèt, sé in asosiasion de group de mizik. Sé le group Bann Dalon, ben, sé dé shanson ke lé ékri par le lidèr du group. Sé dé shanson de konpozision. É dan l'asosiasion, nou néna, ben, le prézidan, Michel Hilaric, moin mèm, Yasmina, la sekrétèr, épi néna le trézorié, Jean-Michel Descons, épi lézot manm osi. Voilà. Dakor. É donk, ou sé, si ma bien konpri, out rol, sé le shantèr. Shantèr. Voilà. É le konpozitèr osi, ou sinon ? Otèr-konpozitèr. Otèr-konpozitèr. É ben, zordi, zot la ni pou parl anou d'in shanson. An fèt, konm la, le dezièm album vien de sortir, Zot néna in dezièm album, voilà. Donk zot néna in promié album. Oui, néna in promié album, i apèl Ti Kap. Ti Kap. É la, sé le dezièm album, Tienbo. É sur le dezièm album, ben, néna sink morso ke la été konpozé par, ben, konm la di, par Héloïse. É la korist osi ki fé la shanson dedan, ki apèl Grand-Mère. Dakor. É ben, mi pans ke nou va rotrouv, ben, nou va alé ékout le shanson ke zot néna pou, ben, pou an parl dési, zistoman. Oui, fé la promosion, oui. Voilà, zot la ni pou fé la promosion d'in shanson ki apèl Femme. Ah oui. É ben, la Femme, mi pans ke la été ékri par ou. Oui, sé été ékri par moin. É alor, ben, limazinasion, koman la ni, la ni koman ? Ben, té la kaz, té dan mon fotèy, koman, linspirasion lé la. Pou mèt in ti pé lé fanm rényonèz an valèr, sèt shanson. Dakor. Bon, ben, nou sava an direksion, ben, nou sa ékout le shanson, in. É ben, apré sa, tou zis apré sa, ben, nou va anparl, ben, le shanson, zistoman. Bon, trè bone ékout azot, 89 FM, lézami. Pran mon gitar, mi sa shanté in ti romans bien sérié. A Bann Dalon la débarké, a lé zafèr lé anonsé. Fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, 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 fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. La demoun dési la pis pou aprésié nout mizik, nout lanbians rényoné. É fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, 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 fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Pran mon gitar, mi sa shanté in ti romans bien sérié. A Bann Dalon la débarké, a lé zafèr lé anonsé. Fanm jalouzi. Fanm, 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 fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. La demoun dési la pis, pou akouté nout mizik, nout lanbians rényoné. É fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Ében oui, lézami, nou lé avèk Bann Dalon an se moman mèm. L'auteur de cette chanson lé an se moman mèm avèk nou é li sa parl anou de cette chanson, justement. É voilà. Zis le tan mi kal sa, voilà. Bon, bin, mi lès aou parl anou sèt shanson, in. Bin, sèt shanson, ma ékri pou mèt lé fanm rényonèz an valèr, parske banna i èm bien aprésié zot ti mizik kan zot lé zot kaz, dan zot loto, tousa, é sé pou sa, oui, sé pou mèt lé fanm rényonèz an valèr, épi sé pou reprézant nout stil mizikal de bann dalon, de bann dalon é déba ki vien mont zot produi mizikal. Donk, si ma bien konpri, donk sa, sé zot, bin, sé zot stil mizikal. Alor, séga, ritmé, konmsa, sé zot stil. Sé sa. Zot na ke sa konm stil ou sa, sinon zot lé in pé varié ? In pé varié, na séga maloya, nana jazz maloya. Jazz maloya, reggae, seggae, ouais, in ti pé tout. Na in ti pé tout, alor. É lalbom ke, an se moman, i vien zis de sortir la, bin, sé koi le stil de la-dsi, on pé retrouvé ? Nana le seggae, nana le séga piké, oui, é nana de reggae. Reggae. Na reggae. Bin, na tousa, alor, bin, lé bien mélanzé, lé bien sharzé. Ah, oui. É sé in albom de konbien de tit ? Sink tit. É lé tit, mèm pou avoir le nom dé tit ? Bin, nana Fanm, nana Kozé Kozé, oui, nana Ti Roger, na Gèt é Granmèr. Dakor. É dan tousa la, mi va poz azot in késtion pèrsonèl. Aou, lakèl i toush aou le plis ? Le morso, sé Fanm. Aou, sé Fanm, alor. É aou, lakèl la toush aou le plis ? Granmèr. É mi pouré poz aou la késtion, bin, poukoi ? Bin, parske an fèt, la fiy ki la ékri sa, bin, i parl de sa granmèr ke lé désédé, é ke kan nana la granmèr lé la, tout va bien dan la fami, mé kan le pilié i sava, bin, i diviz é sa la toush amoin, an fèt. Shakinn i sava de son koté. Voilà. É an fèt, li rakont tousa dan son shanson. Dan son shanson, oui. Ouais. É aou, mi pans ke parske, bin, sé ou la ékri, ou préfèr sa la. Sé sa. Ouais, ou pran amoin, oui, sé sa. Konm li té inspiré, bin. Ouais. É talèr la, ma kru konprann ke sé dopi 2009, zot lé... Non, non, 2016. 2016 ? Oui. Dopi 2016, zot lé in group, é dopi sa, zot la fine fé kèlk sèn. Koman i spas ? Bin, an fèt, moin lé la sékrétèr, donk mi sa shèrsh in ti pé kontra in pé partou. É lané dèrnièr, banna lavé fé la fèt 20 désanm, Sin-Pièr, Ravine Blanche. Oui. La fé la fèt la mizik osi, Front de Mer Sin-Pièr. La fine fé Espobat in foi osi pou la fèt Sin-Pol. Épi la fine fé osi dan dé bar de Sin-Pièr. É la, sèt ané, nou la fé osi dé kabar, nou la fé lé 20 an de Siman Gavol, nou la fé le kabar underground, dan fon l'Entre-Deux. Oui. La fé osi dan in restoran sur Terre Sainte. É aktièlman, nou atann osi ke, bin, i apèl anou pou, bin, pou fé dé prestasion, parske lé pa fasil dan le milié mizikal de gingn dé sèn. Lé pa fasil, mé mi oi zot lé bien sharzé kan mèm. Oui, voilà, i éséy omoin fé in foi par moi dé sèn, omoin sa. Ouais. Ouais. É zot i fé ke dé sèn, zot i fé dé prestasion privé ? Bin, pou linstan, nou fé pa tro de prestasion privé parske an fèt, nou na pa le matérièl, tout le matérièl. Parske an fèt, nou na le matérièl, la gitar é tousa, mé apré, ki di lanpli, voilà, la sonorizasion, nou na poin. É donk, nou atann, bin, ke lasosiasion i dévlop nivo finansié pou gingn ashté tousa é avoir dot projé, kom ou la di la, fé dé sèn privé. Privé, voilà. Bin, an tou ka, bin, mi souèt azot ke, bin, ke tousa i réaliz, an tou ka. Mèrsi. É bin, donk, si par égzanp, si la, par égzanp, na in mèr de la komine i ékout anou an se moman, si i di azot vien amenn zot bann instriman, é li na la sonorizasion, zot i pé défoulé. Bin oui, la nou lé partan, nou la. Bin, lé bon, bin, an tou ka, si na in mèr i ékout anou, néna in ti group té la, i èm défoulé, i voudré défoulé ansanm zot, in. Donk, ézit pa. É nout niméro anou, sé le 06 92 10 14 96. É 06 92 10 14 96. Oui. É nou néna osi nout paz Facebook, Bann Dalon. É i ékri BANN, pli loin DALON. É osi in mail, si, bin, zot i vé anvoy par mail, sé banndalon, BANN, point, dalon, DALON, @gmail.com. Voilà, bin, si an tou ka, néna in moun i lé intérésé, ézit pa, bin, na tout pou gingn kontak banna, in, ézit pa. É bin, kosa nou pé dir ankor ? Bin, nou atann ki apèl anou. Voilà, bin oui, voilà. Donk, kom zot la konpri, in, banna lé motivé é nou èm la mizik. Voilà. É nou va fé partaz nout mizik. É si ma bien konpri, ou lé pa le sèl shantèr, néna in ot, néna in koris. La koris ki shant in shanson osi. Sa va èt Granmèr. Dakor. É la, kan par égzanp, zot i fé in sèn, la, zot i shant ke le nouvo album, ou sa, zot i shant lé dé album ? Bin, i dépan, an fèt, le tan de prestasion. Si i di anou 20 minit, bin, sé le dézièm album. Mé si i di anou 30 ou 45 minit, bin, nou azout le promié album avèk. É si i di plis, bin, kom li, le leader du group, Eloïse, li lé tèlman inspiré, donk li néna ankor dot morso an kour. Ah, i pé larg sa an freestyle. Voilà, voilà. Donk la, si mi demann in ti a cappella, lé posib, ou sa, sinon, lé in ti pé dir, dir ? Posib, ouais. Lé posib alor ? Ouais. Bin, nou ékout in pé sa alor. Desann laba dan fon Mafat, mi sa respir in pé lèr fré. Mont laba shomin Maïdo, mi sa manz in ri shofé. Gran matin kan mi révèy, mi oi solèy la pou lévé. Mèt mon kabay dési moin, mi sa bat in karé dan fon Mala. Fé roulé, fé tourné. Voilà. Ouais, bin, séga maloya. Ah, bin, lé an form, la voi lé manifik an tou ka, in. É sa, pou réponn a la késtion, sé in shanson k'ou la déza ékri, lé déza anrozistré, ou sa sinon sé lé a la pas de tèt an se moman la mèm ? Non, sé déza ékri, sé bon. É sa, sé kèl morso sa ? Si banna i vé, bin, rotrouv le, Sa lé pankor sorti, sé bon. Ah, pankor sorti, sa, sé in La fine ékri, mé la pankor èt si in makèt. Ah, sa sé in éksklizivité alor. Ah bin, mèrsi an tou ka, mé mi èspèr ke nou sra, bin, la radio a avoir sèt éksklizivité, bin, dèk kan i sort, in. Dèk kan i sort, ou anvoy in ti son pou nou. É bin, va fé plézir anou, bin, rofé pas sa dedan la radio, an tou ka. É le tit, sé Mafat. Na déza le non. Ah, na déza le non, bin, dépèsh azot anrozistré, ah, moin, mi vé ékout la suit, moin. É bin, in mo de la fin ? Bin, mi tien a remèrsié, bin, déza Radio Pikan d'avoir invit anou. Oui. Aou. Eh oui, mèrsi. É pi, mi remèrsi, bin, le manm de lasosiasion ki pèrmèt le group d'épanouir azot mizikalman, parske i fo de ladministrasion dèrièr pou ke i gingn avansé mizikalman. Apré, banna, zot i débrouy azot pou fé la mizik, mé i fo nana ladministrasion. É pi, bin, mi souèt bone kontiniasion o group Bann Dalon dan le milié mizikal. É ke, bin, i kontinié konmsa, dézièm album, troizièm é plis. Ah oui, bin, an tou ka, tout lékip de Radio Pikan, bin, i soutien azot é i souèt azot trè bone kontiniasion. Mèrsi. Épi osi in big up a la fami, si néna i antann amoin é lé zami. Ah oui, si tu peux, hein, ben, tan ke zot lé la, si tu peux, ah, shèf, big up tout demoun. Ben, an tou ka, ben, la fé amoin in trè bon plézir de, ben, interview azot, hein. É ben, na trouvé, ben, a la proshèn, an tou ka. Ben, mèrsi bokou. À bientôt. Mèrsi azot. Ben, lé bon, na trouvé.